An tSeanbhean. Anuas an cosán i dtreo chlós cúil tí Julie Duggan a tháinig Maggie an Chrompáin. Bhí sí chomh sean cromta ionas go raibh uirthi a lámha a choinneáil ar a glúine agus í ag siúl. Bhí a droim claonta ar aon airde le barr na gclaíochaí ísle bhí chaon taobh an chosáin. Chuir sí cos nocht thar an gcois nocht eile go han-mhall, í ag gluaiseacht ar nós toirtís ollmhór. Dhéanadh sí grúsacht gach uair a mbuailfeadh méarachaí a cos na clocha reatha a bhí ar an gcosán. Bhí mála beag bán ar a raibh ruaig dhubh crochta timpeall a muiníl. Bhí sé glan go maith i gcomparáid leis an salachar gránna a bhí ar a seanghúna sraoilleach liath a bhí ag clúdú a colainne. Bhí an mála ag luascadh anonn is anall go réidh le gach coisméig dhá dtugadh sí, amhail luascadán trom a bheadh ar chlog mór. Stop sí nuair a shroich sí an strapa a bhí ag cúl chlós tí Duggan. Rug sí ar a bharr lena lámha, dhírigh a droim is chuir grúsacht ard aisti féin. Lig sí scíth ar feadh tamaillín ansin is a haghaidh iompaithe i dtreo na spéire. Chorraigh sí a liopaí is dúirt paidir. Le linn di bheith dhá streachailt féin thar an strapa, tháinig gadhar buí ag rith timpeall chúinne an tí. Bhí sé tafann as éadan, a rioball is a mhuinc siar as. Stop sé tafann agus mhoilligh sé a luas go mór nuair a chonaic sé an tseanbhean. Ansin chuir sé a rioball idir a dhá chois is thosaigh sé ag geonaíl agus é ag déanamh urra. Tharraing sé aníos é féin chuici ar a bholg is chuir a shrón i gcoinne a coise is é ag smúracht leis go hocrach. Nuair a bhí sí tagtha thar an strapa, shuigh an tseanbhean síos ar chloch lena scíth a ligean. Bhuail sí buille dhá dorna ar an mada agus chuir eascainí aisti féin. Tháinig Nellie Duggan, cailín beag 7 mbliana d'aois, amach as an teach nuair a bhí an tseanbhean ag déanamh ar an doras. Bhí súile gorma aici agus gruaig álainn bhuíbhán. Bhí sí ag caitheamh bibe néata bán agus bhí ribín oráiste in íochtar a cuid traidhsleán. Bhí a cosa nochtaí, chomh glan leis an gcriostal. Théis di stáineadh ar Mhaggie an Chrompáin ar feadh cúpla soicind agus í scanraithe, rith sí isteach sa teach. Tá sí ag teacht, a dúirt sí i gcogar lena máthair, tá sí beagnach ag an doras. Agus rith sí trasna an urláir ar lánluas chuig cúinne an tsimléir. Bhí Julia ag fuint taois ar bhord na cisteanaí. D'iompaigh sí thart agus d'fhéach ar a hiníon. Cé tá ag teacht? a d'fhiafraigh sí. Maggie, Maggie an Chrompáin, a dúirt Nellie agus shuigh sí síos ar stól gorm. Ó, ní fhaca mé do leithéide de chailín riamh, a dúirt a mháthair. Tá faitíos ort roimhe chuile dhuine. Theann Nellie a cosa go dlúth lena chéile agus chuir sí a lámha taobh thiar dhá droim. Choinnigh sí a súile dírithe ar an doras oscailte. Ba bheag nár léim Neilí ar a cos arís nuair a bhí sí in ann grúsacht na seanmhná a chloisteáil sa gcisteanach. Tá sí ag teacht, a dúirt sí de chogar uafáis, tá sí ag an doras anois. Stop, a dúirt a mháthair. Ba chóir dhuit ómós a 'speáint don aois. Tá sé i gcoinne dlí Dé faitíos a bheith ort roimh an gheá Chríostaí. Chrágáil an tseanbhean a bealach isteach sa gcisteanach go mall agus sheasamh in aice an dorais. Dia anseo, a dúirt sí. Go mba hé dhuit, a dúirt Julia, fáilte romhat, anuas leat in aice na tine. Á, beidh mé ceart go leor in aice an dorais, a dúirt Maggie. Ná bíodh tú mar a bheadh strainséir ann sa teach seo, a dúirt Julia, í ag ardú a glóir. Tar anuas anseo chuig an tine, a deirim. Streachail Maggie a bealach chomh fada leis an teallach agus é ar stól dubh sa gcúinne trasna ó Neilí. Ansin thosaigh sí ag útamáil leis an ruaig a bhí ar an mála bán. fios domh an mbreathnófá air seo dhom, a dúirt sí le Julia. Tháinig imní inniu orm go bhféadfadh na leoin a mbealach a dhéanamh isteach sa mála ó bhreathnaigh tú go deireanach air. Breathnóidh mé air is fáilte, a dúirt Julia, chomh luath agus atá an cáca seo sa mbácús a'm. Go bhfágfaidh Dia do shláinte a't, a dúirt Maggie. D'fhéadfaí fios a chur orm nóiméad ar bith feasta. Is é ár ndualgas Críostaí cúnamh a thabhairt don té atá sean, a dúirt Julia. Tá mé ag iarraidh go mbeadh gach rud i gceart a'm, a dúirt Maggie le guth ard. Ní mhaith liom go mbeinn míshlachtmhar ag breathnú is mé os cionn cláir. Ag an nóiméad sin chuir an madadh a chloigeann go mall thar ursing an dorais. D'fhéach sé i dtreo Mhaggie agus ocras ina shúile roimhneacha buí. Mhallaigh sé agus thosaigh sé ag geonaíl go han-íseal. Chas Julia a ceann timpeall go tapa nuair a chuala sí an gheonaíl. Thit néalta oilc ar a haghaidh nuair a chonaic sí ag an doras é. Chaith sí smugairle amach. Get out of here, a dúirt sí, a rud brocach. D'imeodh an madadh as Afraic láithreach. Ah, a dúirt Julia, nach iomaí rud gránna atá i ndomhan Dé. Ná habair é sin, a Julia, a dúirt an tseanbhean agus í ag scaoileadh ruaig an mhála bhig bháin. Níl i ndomhan Dé ach rudaí deasa. Tá rudaí gránna ann freisin, a dúirt Julia. Tá rudaí ann a scanraíonn mé. Tá cuspóir diaga le gach ní dár chruthaigh Dia, a dúirt an tseanbhean. Leag Maggie an mála beag síos go cúramach ar stól beag dearg. Ní fhéadfadh aon rud dár chruthaigh Dia a bheith gránna, a dúirt sí go huaibhreach. Tá mé ag inseacht na fírinne dhuit, a Julia, mar tá a fhios a'msa céard í an fhírinne. Tá sé éasca ag seanduine a bheith críonna, a dúirt Julia. Tá a gcuid fola beagnach fuar. Is iad an óige amháin a bhíonn ag fulaingt. Fulaingíonn siad mar go bhfuil siad peacúil, a dúirt an tseanbhean. Tá teas ina gcuid fola, a dúirt Julia. Cén chaoi a bhféadfadh ciall a bheith acu agus an teocht atá ina gcuid fola? Níl tada gránna ann seachas peacaí, a dúirt Maggie. Is é an diabhal a chruthaigh peacaí. Ní fheiceann seanduine ach a dteastaíonn uaidh a fheiceáil, a dúirt Julia. Nuair atá an fhuil téití, feictear go leor rudaí gránna. Chas sí timpeall a cloigeann go tobann is d'fhéach amach an doras. Á, mo thrua ghéar dheacair, a chaoin sí, cén fáth a bhfuil a leithéid de rudaí gránna i ndomhan Dé? Thóg an tseanbhean píopa cailce as póca a sciorta agus las an tobac a bhí ann le smiochóid ón tine. Thosaigh sí dhá chaitheamh ar feadh tamaillín agus í ag grúsacht le pléisiúr. Thóg sí píopa óna cuid liopaí ansin agus d'iompaigh i dtreo Julia. Níl aon rud gránna i ndomhan Dé, a scairt sí i mbarr a cinn is a gutha. Tá mé a rá leat nach bhfuil, a Julia, mar tá a fhios a'msa gur in í an fhírinne. Tá a údar féin ag Dia le gach rud dhá bhfuil ann. Sa gciúnas a lean, d'ardaigh Neilí a súile go cúthaileach agus d'fhéach ar chosa Mhaggie an Chrompáin. D'ardaigh sí a súile tuilleadh ansin agus d'fhéach ar éadan na seanmhná. Bhí iontas uirthi a thabhairt faoi deara gur fhan sé cineálta agus críonna mar go raibh sí ag súil le cantal nó oilbhéis a fheiceáil ina héadan. D'fhéach an cailín beag isteach sa tine agus í ag crith le hÁthas. Tháinig dath corcradhearg ar a leicne. Mhothaigh sí sona sásta go tobann mar go raibh sí théis an ruaig a chur ar an scanradh a bhí uirthi ó bhí sí ina páiste. Ón am sin bhíodh daoine níos sine dhá scanrú, iad ag rá léi go dtiocfadh Maggie an Chrompáin agus go gcuirfeadh sí síos i mála í, agus go dtabharfadh sí léi chuig pluais dhorcha í mura mbeadh sí ina cailín mhaith. Geábh amháin chuaigh sí féin agus col ceathar léi a bhí níos sine ná í chuig bothán beag Mhaggie ag ceann thuaidh an bhaile. Sheas an bheirt acu is iad ag greim láimhe na chéile i ndoras oscailte an bhotháin agus iad ag sánadh isteach sa deatach tiubh nuair gur chuala siad an tseanbhean ag grúsacht. Theith siad ansin is iad scanraithe. Ón lá sin i leith ní raibh sé de mhuineál ná de mhisneach ag Neilí bheag féachaint san éadan ar Mheaigí an Chrompáin nó gur scal an nóiméad soilseach seo ina saol. In áit faitíos a bheith uirthi, mhothaigh sí ceanúil ar an tseanbhean seo anois. Mhothaigh sí agus í ag féachaint isteach sa tine cé chomh hiontach glórmhar is a bhí sé gan fuacht ná faitíos a bheith uirthi níos mó. Chonaic mé go leor rudaí a scanraigh mé, a dúirt Julia agus í ag cur an cháca inte isteach sa mbácús. Chonaic mé go leor rudaí uafásacha i ndomhan Dé. Dalladh an tseanbhean a luaithreach amach as a píopa. Níl aon rud gránna ann ach an peaca. Is é an diabhal a rinne é sin. Tá go leor rudaí gránna ann, a dúirt Julia. Chonaic mé iad agus scanraigh siad mé. Anois agus an uair ag teannadh liom, a thuigim áilleacht dhomhan Dé, a dúirt an tseanbhean agus í ag cur an phíopa síos i bpóca a sciorta. Scaití is ar éigin a bhím in ann cur suas leis an truán. Nuair atáim liom féin i mo bhothán lá álainn samhraidh mar seo is mé ag rá mo chuid paidreachaí, cloisim gáire na ngasúr is iad ag spraoi nó ceiliúr binn na n-éan. Is ní bhím in ann níos mó goimhe a dhéanamh, agus is fuath liom a bheith ag foghlaim an bháis. Cronaím agus airím uaim m'áilleacht féin. Bím ag iarraidh m'óige ar ais, nuair a bhínn ag screadaíl le háthas is ag damhsa is mé ag piocadh bainne bó bliochtáin sna garrantaí sa mBealtaine, is na fuiseogaí ag ceiliúradh os mo chionn. Bhínn, bhínn. Tá laethantaí ann nuair a fhágann áilleacht dhomhan Dé a bpian mé. Nuair a bhí an bácús curtha ar an tine aici, sciúrd Julia an bord agus thriomaigh sí é. Ansin scaith sí éadach geal anuas air. Tá orm an mála, a dúirt sí le Maggie. Bí cúramach leis, a dúirt an tseanbhean go neirbhíseach. Agus Julia ag tabhairt an mhála bhig anonn chuig an mbord. Tá m'athfhroc ar fad beagnach caillte anois agam agus ní féidir liom breathnú air. Ní féidir liom lámh a leagan air ach an oiread, óir is annamh a bhíonns mo lámha sách glan. A chréatúir bhoicht, a dúirt Julia agus í ag oscailt an mhála, is tú an díol trua. Ó tá comharsanaí Mam, a dúirt an tseanbhean, breathnaíonn siad i mo dhiaidh, ach níl sé éasca seanduine a choinneáil glan. Bím go síoraí ag póirseáil rudaí agus dhá bharr sin bíonn mo lámha salach. Sin é fáth go bhfuil faitíos orm an mála a oscailt. Thóg Julie na haiséadaí amach as an mála agus scar amach ar an mbord iad. As cuid dá saothar a bhí siad déanta. Bhí frísí caola lása timpeall a mhuiníl agus truisleáin síoda síos chun tosaigh ina dha líne comhthreomhara. Bhí stiall línéadach bán fuaite ar an mbrollach agus bhí croí dearg ina lár. Bhí meath na creide i mbróidnéireacht dhubh ar an línéadach bán, é mar a bheadh ciorcal timpeall ar an gcroí. Thóg sí péire stocaí is péire miotóg bán cadáis as an mála freisin. Tá siad ar fad ag breathnú togha, a dúirt sí théis di iad a scrúdú go cúramach. Míle buíochas le Dia, a dúirt an tseanbhean go dúthrachtach. Ba mhór an feall é mara mbeinn pointeáilte ag breathnú is mé ag dul i láthair Dé do mo bhreithiúnas. Leagfaidh mé an t-iarann orthu, a dúirt Julia. Go bhfága Dia an tsláinte agat, a dúirt Maggie. Is tú an t-aon duine a ligfinn ina ngaobhar mar tá lámha naofa agatsa. Nuair a bhí m'athfhroc a'm, ba mhór an spórt liom a bheith ag breathnú ar do lámha. Ó, muise deireann tusa na rudaí is aistí ar bith, a dúirt Julia agus í ag deargadh beagán sa ngrua. Go tobann léim Neilí Bheag ar a cosa agus amach léi as an teach. Bhuail sí a bosa os cionn a cloiginn agus d'imigh léi ag princeam síos sa chlós. Níl i ndomhan Dé ach rudaí áille, a bhéic sí go sona sásta agus í ag rith. Níl aon rud gránna ann. Nuair a bhí na haiséadaí iarnáilte ag Julia, d'fhit sí go cúramach iad agus chuir ar ais sa mála. Cheangail sí an mála ansin is thug ar ais don tseanbhean é. Go bhfágfaidh Dia an tsláinte agat, a Julia, a dúirt an tseanbhean. Cineáltas amháin atá in ann muid a shábháilt ón damnú, a dúirt Julia, is muid sa domhan seo ina bhfuil an oiread sin rudaí uafásacha. Ná habair é sin, a Julia, a dúirt an tseanbhean agus í ag ceangal an chórda bhig dhuibh den mháilín bán. Tá údar diaga le gach rud. Nuair a bhí an mála ceangailte aici, d'éirigh sí agus chrágáil sí chuig an doras, a lámha ar a glúine. Stop sí ansin agus d'iompaigh a haghaidh i dtreo Julia. Níl i ann Dé ach rudaí áille a bhéic sí de ghuth uaibhreach. Tá mé á rá sin anois leat, a Julia, mar gur í an fhírinne í. Chrágáil sí a bealach amach as an teach ansin. Tá go leor rudaí uafásacha ann, a dúirt Julia ón teallach i nguth dearóil. Chonaic mé iad, scanraíonn siad mé. Stad an tseanbhean is d'ard a cloigeann nuair a bhí sí gar do bhinn an tí. B'é an diabhal a rinne an peaca, a dúirt sí, ná dein dearmad air sin anois is ná habair níos mó. Tháinig an madadh buí thríd an gclós cúil de thruslóga cúramacha le linn don tseanbhean a bheith ag dul suas an cosán. Bhí a rioball faoina bholg aige agus bhí a chuid fiannaí ina sheasamh ar a dhroim. Rap sé go dtí barr an strapa agus chrom ansin agus é ag bailiú den aer go hocrach ina treo. Níl i ndomhan Dé ach rudaí áille, a dúirt sí, ag leanacht uirthi, ag mungailt is í ag déanamh a bealaigh suas an cosán go mall, a lámha ar a glúine. Bhí an mála beag bán ina luascadh siar is aniar go réidh faoina muineál le gach coisméig dár thóg sí.